Nyob zoo na, kuv npe hu Li Tas Yaj na, ces kuv yuav lug ua zaaj video kws hu txug cov nkauj kws ntseeg Vaajtswv na yom, kws peb cov Hmoob kws ntseeg Vaajtswv nyob rau zaaj kws 98 lug qhuas tus Tswv na yom, nyob rau zaaj nkauj 100, yog leej twg xaa paub no ces rau zaaj nkauj 100. Kuv yuav qha raws li kws kuv tus kheej to taub xwb na, kuv tsis tau kawm dua hab. Yog peb cov kwv tij Hmoob kws peb twb kawm sab sab es moog kawm rau hauv tej nruab nroog nruab moos kws peb mej mus ntaub ntawv pov thawj los no ces mej ho khob txawv kuv li kuv khob no yom. Ces kuv khob raws li qhov kws kuv nyam hab kuv xaav khob raws hu nkauj qhuas Vaajtswv xwb. Zaaj nkauj no ces nws muaj yim lub hợp âm na lossis xyaa lub hợp âm, nws nyob rau bộ hợp âm mi thứ na, mi thứ ne, si thứ ne, đô trưởng ne, son trưởng, la trưởng, la thứ ne, mi thứ, si bảy ne, hab lub rê bảy, muaj cov no xwb. Nws muaj xyaa lub, xyaa lub hợp âm na. Ces ua ntej kws zaaj nkauj no kuv yuav lug ntaus zaaj nkauj no, ces kuv yuav ntaus ib nyuag qhov kws slow tuab tuab luv rau peb cov kws nyuam qhuav pib kawm taub xwb na, guitar taub xwb na. Ces yog peb cov kws nyuam qhuav pib kawm xwb, yog peb cov kws twb kawm kawm sab zog no ces mej txawj zog no ces ib leeg txhawb ib leeg na yog. Zaaj nkauj no ces thaum kws peb solo no ces peb solo tshooj kws lossis nqe saum hauv xwb. Nqe txhua hnub kuv yuav hu nkauj qhuas nws mus txug rau nqe kaab kws kawg nkaus tas txhua yaam muab fij pub rau kuv tus Tswv nyob rau lub si kawg, si bảy na. Solo đoạn luv luv rau peb cov kws nyuam qhuav lug ntaus guitar kws peb muaj txuj ci kws nyam guitar na, yooj yooj yim xwb. Kuv ntaus qeeb qeeb rau peb tau pum ho paub na. Ntaus txuj zais si na, si mus rau son na. Yog tau yog mej ntaus no ces tso tes tib tau. Txhua yam na, txhua yam muab fij pub rau kuv tus Tswv. Tab lawm ib zaug. Ces yooj yooj yim xwb, solo tuab qhov saum no xwb. Yog cov nqe tshooj no ces peb nyam solo los tau, tab sis qhov kws peb nyuam qhuav pib hu mus ces peb solo nqe thib ib no ces nws ho zoo rau qhov kws peb ntaus zaaj nkauj no. Yooj yooj yim xwb. Ces thaum kws peb ntaus txug rau qib kuv tus Tswv no, solo txug qhov no ces peb nyam ntaus điệu giật los tau na. Yog tas peb tsis nyam ntaus, peb nyam ntaus điệu móc lossis đê xwb no ces nws ho zoo mloog dua no ces peb đê xwb. Kuv ntaus ib nyuag qhov.